Udah pada tahu belum? Ternyata batuk dan bersin juga ada etikanya loh. Berikut ini adalah etika batuk dan bersin. Pertama, gunakan masker saat sedang flu atau batuk. Kedua, tutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin dengan menggunakan lengan. Ketiga, tutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin menggunakan tisu. Keempat, buanglah tisu yang sudah digunakan pada tempat sampah. Kelima,